Transportation bang om a, relief zong om a, tua ciang information and public relation, publicity i cih zong om in ah, tua bangin ah department kim khut le khe kim a kiding kipai hi cih pawlpi ZRO pen i theih, nong theihpih uh ka deih hi. Ut khat le nih in ah susia nuam in pawl sung toh nuam le zong direct a sia mai thei dinmun kihi lo ahi cih tua kei gen nuam a. Tua ciang pawlpi ah finance fel takin om in ah, sum muh bangbang receipt hoih tak kikat a, tuate tengteng zong tua bangin ah secretary khut ah kilutsak a, tua bangin ah pan kila a, tuni in ah dang i seppih unau dangte, tribe tuamtuamte galneu khat i tuak a, tomvei ci mai ni, tha nih sung phadek ta ih manin ah, tua sung zong daih gen thadai in dakkar nih dakkar khat in mite in a beih laitakin ah, tuni in i zat ding i nei a, tuni tan Pasian huhna tawh zat khop i neih laite khawng ka muh ciangin ah, minam dangte ate bang lo hi hang, muanhuai mah hi hang, gam le nam vengbit dingin ah citak mah hi hang cihna pen hong theihpih leuteh uthuai sa ing. Tua ciang headquarter tawh kisai in ah, Mizoram lam nang na mawhpuak ahih manin i kido hun tan ding kithei lo. Tu tadih in ah bei nai kei mah leng vanzatte i kipuahcah ngai a, hih kilemna hun ding sung teng pen bang ahi a, van kaihkhopna hun, eimau muanhuai taka ding thei dingin ah kipuahcahna hun kawmkal ahih teh, nang zong hih Lamka na om sangin ah na na paito inla Mizoram ah i mi le sate kiangah khut va dawh in ci-in ah donation ngen in ah i mi sate kiangah kong pai a, Mimbung panin ah kong pan uh a, Mimbung ah VC te tawh khuatang kumpi nasem om bangbang, dawrkai om bangbang khawng, panuamsa om thei zaw deuhte bang kaikhawm in community hall ah hoih takin awareness bawl in ah VC te khut ah donation hong kaihkhopsak dingin kihi a, Hiangmun ah zong kihi a, Teikhang zong ah kihi a, VC te ta mawhpuakna ka pia to uh a, ei mi bitna VC, Village Council omna ciangciang ah VC ta ka zang to uh a, va Kawlbem ah kihi in, Vaikhuatlang ah kihi in, Selam ah kihi in ah, Nahlan ah ZCS, Zomi Culture Society te le Zomi, tuate tungtawn in ah ma kila a, Vapar ah, Vapar VC, Village Council te ma kilasak in, tua bangin ah awareness gen kawmkawm in kong paito uh a, Champhai kong lut uh a, Champhai ah ZCS sub headquarter te, headquarter te khawng mah tawh kimukhawm in, tua bangin ah Champhai zong amau ma hong laksak a, tua ciangin hiah Mizoram khuapi Aizawl kong lut to uh a, tua ah Zomi Innkuan le ZCS te khawng zong mu in, Paite Tribe Council headquarter te khawng zong ka mu uh a, amaute in panpihna i thei bangbang hong donsak dingin kici a. Tuni in ah ka lungdamna mahmah khat in ah i sungah Sia Piang, Cruz Piang, India gam sunga amah supporter a ka mimuan mahmah uh hi a, amah in ah lampite hong kawhmuh a, bangkim Aizawl khua sungah ma hong lakpih in ah, an nek tui dawn nangawn hong nekpih in, nakpi takin ah ma hong lakpih manin ama tungah zong hih taka leitung buppi paikhawmte zakin ah pawlpi sik le tangin ah lungdam thu ka puak sawnsawn hi e. Tua bang dan teng ahi a, tuni in ah hih tak muna Zoom meeting neih ding zong ama mun ahih theih leh thu gen nuam ka hih man kei zong hong tel thei diam ci-in ah ka nang in ah hong tel thei in hun manpha tak nong pia uh a, tua mah zong ka lungdamna hi. Ahih theih leh tua huhna tawh kisai pen tuni ciang dong ITLF Lamka ah ahi zongin, pawl tuamtuamte ahi zongin na piaknate tengteng uh pia khial kei uh teh, na piak mah ding uh hi ka ci a, lungdam thu kong puak hi hen la. I piaknate tengteng zong hoihtakin kizang dingin ka lamen a, hihte tengteng zong i pankhopnate tengteng tawh nek le dawn nei lo, silh le ten nei lote tampi takin hamphatpih dingin i lamen hi. Tuni a ko hong kuanna ahih leh tua lam tawh kisai hi lo in ah, pawlpi ZRO tawh kisai ahih manin tuni in ah ka deih mahmah bel i Global Zomi Movement te in ah i malak theihna, i malakna ciangciang pen ZRO bangah hong pai thei leh, i Kawlgamah zong ZRO, ZRA i Eastern lamah pai hen lan direct in tua bangin pai leh deihhuai ka sa a. Tu tunga i kihuhna ding ahih leh kei deihdan ta a bat, ko pawlpi deihdan ta a bat a nong paipih thei uh leh bel pawlpi mah hong kitawn hen la, tua pen gal nei lai, gal do lai i hih manin bangtan kido ding cih kithei lo ahih manin ah, hihte tengteng ah khutzat ding kisap hun om a, tuate tengteng ahih leh, unau Kukite hi in Hmarte hi ta leh amau zong amau ate a ngaihto ngai a, ei zong Zomi a kipua ahih manin Zomite in i Zomi ate mah i ngaihtuah ngai kei de hiam cih khat lungsim hong ngaihtuahsak le uh cin a, ITLF i ci hiam aw, association tuamtuam i ci hiam aw te i ngaih lohna le i thupi sim lohna hi lo zaw in, amau a dinga pai ding zong om tho in teh, ahi zongin pawlpi ZRO in ah a zat nading kician tak kinei ahih manin, galdo lai i hih manin tua muna zat dingin a tam thei pen hong kikhonsak in ah hong pia thei leuteh uthuai ka sa a. India gamah hia, i supporter te tung mah i tawn hen la, nei muh theih bangbang uh, nei piak theih bangbang uh, tuate in ah Mizoram Finance kei kiangah ken ah headquarter ka na denna ngai hi cih bang dan khat zong hong theihsak leuteh uthuai sa hi. Tua bang dan teng hi kong paina le kong kalsuanna le Global Zomi Movement kipawlkhopna kong gen nop tua bang teng hi ding a, ka lungsim sungah tuni in ah ZRO in a tup ahih leh Zomi reunification ahi a, i theihsa mah bangin leitung mun tuamtuam, Myanmar, India, Bangladesh, Tripura, hihte a om tengteng ki-ukna khat, kivaihawmna khat ah om ding a kidinkhia ZRO ahi cih pen i theihsa hi mah leh thei thakthak leng uthuai sa hi. Tuni in ah India gamah kibuai a, tribal issue ah kibuai a, gam zong nei dingin lamen hang, vaihawmna zong kisehsat ding zong lamen hang. Ahi zongin India kumpi in tuni ciang dong kha nih tan bang zong bangmah malakna hong nei thei nai ta dih lo ahih manin, i Manipur government le central government pen kiling mahmah hi dingin lamethuai ahih manin, hih hong kiling toto ding a i ut lohpi in MNF te movement bangin ah MNF zong famine bangin ah, Famine, mautam. Mautam do nading a hong kipankhia pen, kial do hong kipankhiatna panin ah, kialpi do. Kialpi do hong kipankhiatna panin ah movement in ah hong paisuak bangin, tuni a India gam sunga tribal movement hong kipansuah in leitung buppi a lawh ding lamethuai sim ka sa, kei mimal ngaihtuahna ah. Mangkangte na hong laksa cidan ka na ngaihtuah, kei ngaihtuahna khat ah. Bang teng ahi zongin ah i pu i pa, ei singtang mite pen eimau a kivaihawm, independent a kiom ahi a. Tua laitakin ah Mangkang in ah hong luhto a, hong luhto tak ciangin ah, Mangkangte hong uk in ah, Hau Cin Khupte khawng, Pu Hau Cin Khupte khawng hong uksak in ah, tua bangin ah, hoihtakin ah i om a. Kawl kumpi nuai ah zong a kiom tuan hi lo, India kumpi nuai ah zong a kiom tuan hi lo in ah, ei le ei ki-uk a i om laitak Mangkangte na amau hong uk in ah tua bangin a om ahi a. Ahih leh kidopi nihna zawh ciangin ah gam hong kikhen, amau a ciah ding tak ciangin khenkhat Bangladesh ah bang hong hawmzak in ah, khenkhat Myanmar ah bang hawmzak in, khenkhat India hong hawmzak in, India pan zong state tuamtuam ah Manipur state le Mizoram state hong hawmzak a. Hihte tengteng ei ut thu ei deihtelna hi lo in ah, British in amau hong latute na hong hawmzak ahi a. India gam pan i bei, i lametna ong bei tak ciang, hun khat ni tak ciang i mipilte in ah British te khut mah i kipiak kik ngai ding a, amau ong latu ahih manin amau khut mah tung kik dingin lamet huai ka sa a. India kumpi in hoih taka ong vaisaisak kei leh tua tan dong tung dingin ka lamen a. Mi tampi tak si khin ta hang a, mi tampi tak sisan tampi tak luangkhia ta ahih manin gam le lei nei lo in ah, heutute in gam le lei nei lo in ah kilepna om mawk thei lo ding cih pen a lungsim uh hi in ka mu a. Tua ahih manin ong lakhiatu, ong uk a, i lalte nangawn ong lakkhiatsak a ong uktu British nuai mah i kipiak a, British colony khat a i om ding mah a tawpna ong kul veve dingin ka lamen a. Hihte tengteng zong i thumna mah tawh i pan a, nakpi taka ngaihtuah theite in i ngaihtuah a, British kiang mah i ciah kik mai kei leh, amau ong lak kik mai kei leh him nawn ding hiam cih bang zong keima mimal ngaihtuahna lian mahmah ta hi. India gam bang zong ong kigol hak, Modi te khawng ong hi ci milmial ta i ciang cih ka lungsim sunga i ut in i ut kei zongin ah British mah i ciah kik a, British colony mah i om ngai kei de hiam cih bang zong lungsim a lian mahmah ta hi a, ngaihtuah theite a dingin ah ngaihtuah huai mahmah ta dingin ka lamen hi. Cih bang kong gen theih milmial hi leh, British colony khat in ah i om ding nai to ta leh kilawm sa mawk ing in ah. Ahi zongin India kumpi in bangtan vai ong nei a, bangtan ong hih dia hiam cih, tua hi i lungsim ah suangtuahna, ngaihtuahna nei leng uthuai sa ing. British nuai mah, British colony khawng mah i om mel zong thei khang cih khawng ka lungsim sung om ta hi kei. Tua bang dan teng kong kuan da, kong zin toh, kong kuan dan, kong khutdawh dan uh ahi a. Hihte tengteng ah a tangzai zaw in ah i movement support te in ah ma nei laksak uh a, nomau mah in ah pan nei lak ding uh deihhuai sa ing. I Kawlgam zong tua phuisui kei ka cih nai lo in ah, tua sang a phuisui zaw deuh in ah i movement i hih ciangin ah, a movement mah in Zomi Innkuante khut zatin i zang phial zongin, a kaikhawmtu in ah i zang phial zongin, tua bangin i pai kei leh minam dangte zong a crawl teltel in ah, ka zakna dik diam dik kei diam bel ka thei kei a, unau Hmarte khawng, Kukite khawng bang zong a crawl crawl bang nei ta uh cih, i sum le pai ah ngiau tau nawn lo ahih dante uh kiza zeuhzeuh ta ahih manin, bangteng ahi zongin ah galtaite, galtai in ah India kumpi in ah a panpihna khawng na na huh dingin koih mai ni in ah, galtai i cihte khawng, nek ding tak ding i cihte khawng India kumpi in ah hong paipai dingin lamethuai phot ta dih ahih manin, bangteng ahi zongin ah gal nei lai ahih manin ah i galdona dingin ah a tam thei pen, kibituk kei phial leng zong a tam thei pen Zomi movement in ah maila dingin ah hong ngen hi ngei. Hih bang dan teng kong gen thei hen lan lungdam mahmah ngei, no teng tawh i kimuh a, ka ut bang thu kong gen, gen khelh a om leh lah hong maisak un la, gen theih om sunsunte lah hong ciaptehsak in ah ma hong laksak vo le, lungdam ei le. Lungsim hong sukha mahmah ei. Lungdam ei, Pa Khai. Tua le tun, tua i huh nading vai bang ci na ngaihsut ua leh. Relief lam paisak ding maw? Tua hong genna mah bangin ah, hih lamah i neitu tung ci hiam, tua khat khensak vet dia guai. Ngaihdan teng sung leuleu pak ve bawl leh khensak pah vet leng. Ken nong gen, ni naupang penpen hong kitak lah leuleu ni maw, tua Pu Khai a gen pen ka bil sungah ka lungsim hong khoih kha mahmah ina. Bang hiam cih leh hong gen tua gal nei lai, gal nei, gal le sa mai-a kiom lai hi na. Tun en pen i cih dan a kimawhhuhna za piak pen kimawhhuhna hi na, Pasian kamciam na ngai dah kei leh galtaite pen si liang tham lo ding ci mai ni maw? Ahi hang amaute i hut nadinga thautawite in thauvui thautang mai-a kikham ahih cianga i thauvui thautang bei le pen amaute gen lo i bek pia a kisimang thei, i minam nangawn na donga a kisimang thei ciang ka ngaihsutsutna, ka ngaihsut kikik ciangin ah bang le bang le Tua Pu Khai in cih dan na si ta lo mah a tlawn thok mai in ah. A tuam a kem a kipia zo tuan lo, kidong zo tuan lo hi mawk hi ciang maw. Tua vai ah minam a kem, Zomite hong kem ahi zongin ah, tu laitak in ah sanggam tuamtuamte in ah belh le suan a hong neih uh tuak ahih ciangin ah hih vai ah ZRA lo mah hoihtakin tlawn thakin ah tua Pu Khai cih dan na thau tawite mah i zat ding mah in ah ken paisak mai leng hoih sa mai nge kei pang maw. Ka lungsim hong khoih kha ka ci bang liang zo. Pu Khai thugen ka ngaih. Midang ten zong gen di ve vua le koi hoih sa na ua. Gen mengmeng ua i hun paipai. Tua Pu Khai hong thugente thupi theisa peuhmah ing, kei zong thangah huai sa ing. Ko India gam a omte bang un bel ka na theihsa uh le ka na et tohtoh thute uh ahihna, gam tuamtuam a omten a kitel thei dingin zung thuk takin ah, tom kimcing takin hong genkhia thei ahih manin nuam hang. ZRO i cih pen, hia Pu Khai gen mah banga, amah i lutangpi hi in ah, a ZRO sungah branch department a tuamtuam a na kikhen suk in, tua kaikhawm pen ZRO, ZRO tungah ZC suak lai ve maw. Cih banga a kikhaikhawm dimdiam i Zomi nam kikhaikhopna, i siampiten thupha piakna tawh ka na dinkhiat uh ahih mah bangin tua pen ei Zomi khempeuh in i ZRO, i ZC mah i phungvuh theih nading lampi hong lahnate, hong lamlahnate thupi sa in, i zuih theih ding zong kisamsa in. Tua sungah ZRO i cih mawk ciangin ah, a ZRO lutangpite ahi zongin makaipite i lungsim ah suak thei in. Tuate na khempeuh na sai zo i khin sam lo ahih ciangin ah, ZRO a tung dinga i khak ding ahih leh zong, koi lai tawn dinga, koi lai pana a ZRO na tung thei ding hiam cih zong aman hong gen tel in, tuate zong ei Global Zomi Movement gam tuamtuam a omkhawm teng Global Zomi Movement Group, India sung bangah a kiding, ci tham ta kei le hang, hat zo ta kei le hang, a ki-om ahih ciangin ah, lunghimawh nading om lo, lampite ngil mahmah ta, hoih mahmah ta hi cih ken themcik hong behlap le lungdam ko hi ning ei, lungdam ei. Tua vai tawh kisai ken zong tawm khat hong gen kik pak ning in, ko bel ZRY panin a cil a kipat in ah, kipawlna bel tampi tak om, khak theih nading zong tampi tak kipulak e. Ahi zongin ah ka ngaihsut uh ciangin ah bangbang hi leh ZRO mah om ahih teh ZRO khak le hang, amau a kisapna penpen nak theih lo mahmah un teh ci-in amau ka na khak uh hi maw. In kei bangin zong bel a tuamtuam bel om sam mah in, ahi zongin ah khak lai dingte le a khak ding khempeuh in bel phualpi mah na khat peuhpeuh a tung leh bel innpi a tun nak leh a dangdang tengin bel a kisam banga a kisapna na pai lel ding hi cih pen kei ngaihsutna hi maw. Tua pen a thupi pen in ah kei ka na ngaihsut pen khat le ko zong ka na zat khat uh hi ci-in ah tua hong pulak beh pak hi ning ei le lungdam ing ei. Kei zong den thugen laitakin ah Zomi Innkuan makaite hopih ka hih manin ah a vekpi in ah Pa Khai thugen pawlkhat ngai kha khin keng in, ahi zongin ah Tua tawh kisai in ah bang thu bang thu ah i leh a zek dingte makai kikoihte tungah a tunna ka le lungkim huai dan bel kei bel mu le ling. Amau a kitangsam tawh panin ah nusia peuhmah lo ding a makai lian a nei hi mawk inte tua pen muanhuai takin ah hih teng panin ah amau kiang direct a tung kei le zong hia Global Zomi Movement Saburate i khut tungah na tungin tua pan amau na na pia sawn le vai khat peuhpeuh hong lemlel dingin ah tua ding. Hin tua gaung sen ding i cih ciang khat veve pawlkhat ta dingah laitak na thei veve maw? Pawlkhat lungsim khat a lungsim dang ngaihsun ta dingah pen thu khat pana a nek tui dawn pen thupi ngaihsun mahmah napi in a dang khat ta dingah thupi a dang lam khat a gente thupi sak lo thei. Ahi zongin ah ei organization pi in bel a gilkialte zong nusian tuat tuan keng. Tua khit teh a dang a kisap a le zong zek theih loh liang dingin a om tuan i um tuan keng. Tua teh kibang a gaung sen pen bel i mipite panpihna hong hi in cin hi lamah thulu danah a zona tunna na a bel a makaite na a hoih zawzaw a saksakna vuah amau a na zat ding uh a na gel ding uh pen bel kibang suak taktak a suahtakna i piak dingin tua ding. Video a off ka hia le. Off le ma. Behlap, na behlap nuam khong nam lai uh hiam o? Lo pai. Nuam lai khong hiam? I om nawn kei leh tua pen Manipur huhna ding i cih pen tutung pen i minam galkapte phungvuhna in zang ni cih i dei ve maw? Tua kipsak kipah nina tua ciang July kha ni 15 ciang hih vai a ding sum piak te hi kingak khawm ding cih in cin. Tua ci, tua le tua i vai pen a zo suak ve hang maw taw. Lian ve lo om lai hiat tua Manipur vai ah. Tua ciang tua i meeting khempeuh pen Thangpi in ah aman recording secretary a sem hi in ah. Tua i meeting man ciang i group te ah sim theih ding in ah aman hong suah kik ding hi ci zong hong gen mangngilh kha hong gen hi ngei. Tua le i agenda khat a pai leuleu ni lak. Pa Khai a tut nop na tut lai thei, tut nop nawn kei le na pusuah san thei ti ni maw? I agenda khat leuleu pen EC ah Eastern Command a camp thak khat kibawl ding ahi manin tua ding a i sum kaikhopte pen i kaikhawm khin tam ahi a mei gam tek ah tua pen koici ma lak ding ci hi in ah tua no gam tek pan a na ma lak zia uh hong gen tek di ve vua le. Cik ciang sum khak ding hiam? Ci tua khin ciang Sia Mang hun pe leng ma tua man gen lo pan ei le teng gen phot leng. Hih Eastern Command lam a camp lam nading vai ten ko zong nana kikum hi in ah, hih dan mah a tu nung sung teng ko lam pan hi mai ni in ah tawm khat kong kipat pian uh leh sum khak kong kipat pian uh leh ka phan sum teng hong bei mang pian in ah phan sum lam pan a budget om tha om nawn lo ahih ciang a in tua vai a pen kidon tawm ding suak in ah tua ka ngaihsutsut kawm kal uh leh nung a Sia Mang tawh kiho in ah agenda kong buang ni nunung ni maw? Kong buang ni nunung ni a Sia Mang tawh kiho in ah ka kiho cia bang ci hiam cih leh tu laitak in ah camp pen kisam mah hang in ah, ahi hang a camp om ding in ah a mi om lo ding maw? A mi om lo pi a camp om ding cih pen lem tuan lo ahih ciang in ah a kisam pi pen tu laitak a mi hi in ah siamsin behlap nuam hi ciang in ah a camp pen kisam pi ci khang in ah siamsin nading ah maw? Tua camp lam nading hang in ah siamsin lam ah hong kai zaw leu cin.